Salut à tous et bienvenue à cette présentation de cette PKM de chez AEK. Pour commencer, un grand merci à mon partenaire Begady pour m'avoir permis de réaliser cette vidéo. Cette PKM dispose d'un interne plutôt soigné et d'un système de tir par micro-switch. Elle dispose aussi d'un moteur iCycle, d'un système de changement rapide du ressort et d'un MOSFET dédié permettant le réglage de la cadence de tir. Pour les batteries, AEK recommande l'utilisation de batteries LiPo en 7,4 V ou 9,6 V en NiMH. Le modèle présenté dans cette vidéo respectant la législation allemande sur les répliques d'Airsoft, sa puissance de sortie est volontairement diminuée en ce sens par rapport à d'autres pays. Pour les coloris, on retrouve la version imitation bois et la version polymère noire comme dans cette vidéo. La boîte très imposante est assez sobre. On y retrouve tout de même un numéro de série, une poignée de transport et quelques caractéristiques et références du modèle. On retrouve à l'intérieur pour débuter un test de tir réalisé par Begady. On retrouve encore une prise Tamiya de rechange, une ammo box, la réplique de PKM et une tige de nettoyage. La mousse intérieure de protection est d'une très bonne qualité. Concernant les matériaux qui composent cette réplique, c'est du métal pour une grande partie de la partie avant, le bipied, la base de la poignée de transport, l'ensemble du corps principal et de ses leviers, la Mobox et la plaque d'appui de la crosse. Les seules pièces en plastique sont le haut de la poignée de transport, la poignée pistolet et la crosse. La réplique propose quelques rares marquages. Les parties plastiques inférieures souffrent d'une trace de moulage assez visible. Une attache sangle est disponible à l'avant. Le bipied se déploie facilement, limite un peu trop. Il a tendance aussi à beaucoup bouger. La poignée de transport est mobile et permettra de retirer l'ensemble du canon externe si besoin. À l'utilisation, la poignée de transport ne m'inspire pas confiance au niveau solidité. Sur le dessous, on retrouve aussi les commandes de réglage du MOSFET pour ajuster la cadence de tir. La notice n'étant pas fournie, je n'ai que peu d'informations sur les réglages disponibles. Mes deux boutons permettent au moins de baisser ou augmenter cette dernière. La poignée pistolet dispose d'un très léger motif en relief. Au niveau du ponté, un levier rotatif permettra de mettre la réplique en sécurité ou d'autoriser le tir. Sur le capot supérieur, une trappe de visite latérale est disponible. Le levier d'armement est mobile mais totalement factice. La crosse se termine par une plaque de couche mobile pour améliorer la position pour épauler. Sur le dessus, on peut dévisser un outil qui permettra d'ajuster l'élément de visée avant. Le cache-flamme peut être retiré pour dévoiler un pas de vis de 14 mm anti-horaire. Les éléments de visée sont classiques pour un modèle de type russe et sont réglables. Pour accéder au hop-up, il faudra ouvrir le capot supérieur. On accède aussi à la connectique de la batterie de type mini Tamiya et à la connectique pour la Mobox. En effet, une seule batterie sera utilisée pour alimenter la réplique et cette dernière. On retrouve aussi la roue de réglage du hop-up mais aussi un fusible.
On pourra aussi apercevoir le système de changement rapide du ressort, mais il me semble qu'il faudra tout de même sortir la gearbox du corps. L'ammo box en métal est d'une très belle qualité et propose une capacité de 5000 billes. Sur le dessus, on aperçoit le système de fermeture et d'alimentation en billes de la réplique. Les billes devront être versées dans le plus grand compartiment. Le plus petit, quant à lui, accueillera la batterie. La trappe supérieure est mobile et permettra le passage des câbles. Attention d'être soigneux au moment de faire passer ces derniers. On pourra ensuite fixer l'ammo box à la réplique. Puis connecter l'alimentation de la réplique et de l'ammo box. Si vous disposez d'une fausse bande de cartouche, elle pourra servir à dissimuler les câbles. Au final, ENK nous propose une réplique de PKM plutôt réussie. Sa finition est plutôt bonne et ses caractéristiques de tir sont plutôt pas mauvaises. On pourra aussi facilement changer le ressort pour profiter d'une plus grande puissance de sortie si voulu. Si vous n'êtes pas effrayé par son poids et son encombrement important, et que vous avez l'âme d'un russophile, vous devriez être conquis par ce modèle de PKM. Merci à vous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous possédez vous aussi cette réplique, ou si vous voulez échanger sur cette dernière, n'hésitez pas à utiliser les commentaires. Pensez aussi à vous abonner à mes différents médias sociaux pour ne rater aucune nouvelle vidéo, suivre mon actualité et à partager votre soutien. Et je vous dis à très bientôt dans une nouvelle vidéo.